Сярэдняя школа нумар 1 у Брэсце – адна з буйнейшых сярэдніх вучэбных устаноў абласнога цэнтра. Тут у некалькі змен займаюцца звыш 1600 вучняў. Таму і вырашана было праверыць, як педагагічны калектыў і самі вучні гатовы да дзеянняў у надзвычайных сітуацыях. Па легендзе, на адным з чатырох паверхаў загарэўся школьны кабінет. Каб правесці выратавальную аперацыю такой колькасці чалавек у супрацоўнікаў МНС было не так-то і шмат часу. Вучні са свайго боку і выкладчыкі былі гатовы да такіх дзеянняў і арганізавана покинули помешканье. Основное направление акции – это довести детям и их родителям вопросы безопасности, действия в случае возникновения пожара, как себя вести в быту, на природе, на отдыхе, чтобы не было беды. Ну а работники Брестского городского отдела по чрезвычайным ситуациям в рамках, в том числе и акции, проводят мониторинги объектов образования и сработку систем пожарной сигнализации с целью отработки планов эвакуации. У трэніровачнай акцыі удзельнічала аварыйна-выратавальная частка нумар 3 Брэсцкага гарадскога аддзела па надзвычайных сітуацыях. Ім давялося выратоўваць і пацярпелага, і аказваць яму першую медыцынскую дапамогу. Дети эвакуировались, они знали, куда идти, с кем идти и как идти. Каждый учитель доложил о наличии детей. Единственное, есть вопрос, конечно, к организации, которая обслуживает систему автоматической пожарной сигнализации и оповещения. Мы здесь увидели то, что не сработала система оповещения, не она сработала, но недостаточно было слышно для детей о том, что сработала система оповещения. Юрый Печур, Диана Мищук, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».